Malawi Today. The DC kupitirira kulankhulira anthu osauka, anthu amene ali ndi ziphinjo mu dziko lokutindirawo limene poyambapo tinkati dziko la mkaka ndi uchi. Nthawi imeneyo kuli mapurezidenti enieni okuti akamalankhula anthu ndikumanyadira, akapita ku grocery ndikumakagulako zinthu ndi ndalama yochepa. Nthawi imeneyo Malawi akukoma, kukhala ndi 5,000 umakhala ngati ndiwe mzungu kapena mwenye. Koma lero taona zinthu zosaona, kususuka. Makolo ankatiuza kunena kuti inu ana inu, MCP si boma, MCP si anthu, musawavotere anthu awa. Koma ife tidasusuka kuyimbira mfiti m'manja. Lero zosatira zachendizi. Madzuka bwanji a MCP nonse, inu amene mmanena kuti boma ndilo mweri, makamaka chakwera ndi iwenso nzako kumene komaiko usi. Koma chisoni mulibe mukamaona mavuto amene akukumana ndi Amalawi siku ndi siku. Chisoni mulibe, yeti mulibize kupanga mafilimu okutibe mberebe zisankho basi. Kodi ndalama zisizina kukwaneni mmene mwabereramu, mmene ziko likupitiramu, mmene ziko lililimu, mafuta ma filling station mulibe. Ndamva chisoni kwaona akulu ena anakhala pa filling station kuchokera 8 o'clock mamawa, kumaona ngati athira mafuta. Kulu okalamba kukhala pa filling station mene imatiwo 9 o'clock ya usiku ati kumazanena kuti mafuta atha, akulu agwesa msonzi. Ziko ili anthu akuzunzika kopsa. Ndipo mulungu akuliyang'ana ziko lisangalole kuti zimezi zizipitirira. Anthu akuzunzika, mulibe chisoni. Ndipo zija zachitika zulo kunzuzu zija, pakana bokosi la maliro litavazikidwa salu ya MCP. Simungayitanise meeting kukhala ngati ineyo mmene zachitikira kunzuzu kujako, kukhala ngati ineyo ndiyitanisa emergency meeting ndikuwauza kuti akuluakulu tajatu mokwanira. Izi zikupita ziso mano yawa ni malaulo, iyi ni nkhondo. Ndipo muyamike akuluakulu inu agalu inu, muyamike kunena kuti kuziko la Malawi kuno mfuti kulibeko. Zikanakhala kuti mfuti kuno ziliko anthu amangoyenda nazo monga mene amapangira maiko ena. Ena ni mutabandulidwa kale. Koma mmatitola kuti Malawi, we are a loving nation, we are a loving people, we are peacemakers. Timakonda ziko lathu, sitifuna za nkhondo. Koma manyaka amene mukupanga wakanakhala maiko ena mutabandulidwa kale. Lero tilankhula kwambiri za asilikali opuma. Ngati kuli anthu amene akuzunzika kwambiri muno Malawi ndi asilikali opuma, amene analitengera boma ku khoti ndikukadandaula kunena kuti ifeyo pension yathu yachepa. Ndi mmene tagwirira ntchito, majaji aku Malawi wokonda ziko lawo ndi anthu anagamula kunena kuti anthu onse asilikali alandire ndalama zawo, ayenjezeredwe ndalama. Kuli mabiliyons kumeneko, asilikali opuma tu ametu. Koma pakana lero amakuti tikupasani. Tikunena pano asilikali ena anamwalira, akudikira tikupasani yemweyo. Koma zikanakhala kuti ndalama zimene zizi akupasana ndi andale ku parliament zitatuluka kale. Koma nditu mulibe chisoni achakwera. Nditu muziazuza asilikali. Kaye wankulu wankhondoyo alibe chidwi ndi asilikali yache, olo ogwira ntchito kumene padakali pano, amene akugwira ntchito padakali pano. Munati mukaoneni welfare ya asilikali ame amangogwirira kuti nangatipanga bwanji. Ndipo asilikali athu akunoko ku Malawi ni makape koopsa asiyana ndi asilikali amaiko ena. Asilikali amaiko ena amati akaona zopusa zangati zamangona tatibwerekeni ziko likaye. Anzathu tukunja kwa kumabwereka maiko ndikumalamulira iwo ziko ndikumayenda bwino. Koma kunoko vuto la kuno ku Malawi timasatira kunena kuti ati uyo ni ndani. Andi muwaone asilikali athu alibe chidwi choteteza anthu awo.
yet anzawo tu akuzunzika instead of fighting for them. So inezima ndikuza kwambiri, and it's not only asilikali okha, anthu a pension tikunena pano ena sanalandire pension yawo chisiyire ni ntchito pakana lero pension yosinabwere. And why are you ill-treating your own fellow Malawians, your own people? Anthu anagwira ntchito yawo ena kuti alandire compensation yomweyi mu boma la Chakwera ndi mavuto okhaokha. Pokapo ndiye kuti mwina mkaziyo ali ngati ali mkazi kuti mamuna cha anamwalira akamugoneso, maofficers amugone, akati chonso amunamize ampase matenda. Mulibe chisoni. Muzikhala inu ngati anthu akanena kuti munthu uyu ndi mtsogoleri, akanena kuti uyu ndi wogwira ntchito mboma, your main role is to help your own people, is to help fellow Malawians. Koma kunoko chithandizo choyambirira m'maofesimu chimapita kwa azungu. Chithandizo choyambirira chimapita kwa anthu okuti ndi akunja, kungobwera mzungu nde kuti nthawi yomweyo munthu amathamanga. Zafikapo kuti munthu kuti ulandire ma services ndiye kuti upereke ndalama. Ngati siupereka ndalama basi iweyo chako palibe. So asilikali akumvesa chisoni pakana apanga program yokuti akapanga vigilu ku Capitol Hill. And yet Chakwera amene analiye nthawi imene jali kape kwambiri analiye asakuziwa ndalama akuchokera ku ubusa ankachita kulankhula mwathamo kuti ine ndi servant leadership ndiye style yanga ya leadership ndipo Amalawi muzamva bwino. Ndiye tapita ni mukayang'ane Atheba amayi Atheba sindikuziwa kuti analakwa chani. Atheba pakana lero palibe mtsogoleri, palibe ndithu chidwi chokuti wina wache auze kuti ndalama zanu zinaenda bwanji. And chilungamo nchonena kuti ndalama zinabwera kuchokera ku South Africa koma boma la Malawi linatafuna zonse. Mmene Achakwera akapanga yo kampeni amanya kuti ma 100 days yanga ndizaoneshesha kunena kuti anthu Atheba alandira ndalama, pakana lero anthu sanalandire ndalama akuzilandira ndi iwo. Komatu achimwene ndiye mwalemeratu kulemera. Kuno kumadabwa kuti abale munthu uyu mmene akalowa mboma anali ndi 2 million, anachita declare 2 million 2014 ijayo akuchokera ku 2014 2019 nthawi ya ali MP kuchita declare 2 million kuti sono akupita ku president. Lero ali ni makobiri wopsha. Ndipo mabanki akunja uko ku Dubai akumene koku ndikumene kuli makobiri wochuluka. Koma you can't have chisoni ndi anthu anu, kuwapasa anthu anu kwa zimene munawalonjeza Atheba. Atheba akuzunzika, azikazi awo akuzunzika, ena anamwalira tikunena pano ziko la Malawi. Ndipo ine pena paja ndikakhala ndi maseka kwambiri kumaona anthu amene akwazuza anzawo ndikumadabwa kuti asa kuti amene wawawa ndi chani kodi. Awawawa anayenera kumapanga zimene ziyawa. Anthu ale ndi anthu opsha kwambiri. Ndi chifukwa chake mukuzunzika ndi madelegesi akukuzunzanitu nthawi yake ino yozizira ndikukayima panzere osapeza munthu wina aliyese. Nde ukhalezo kuti udapita kwa Sing'anga wakuuza kuti mmene zililimu kuti muwine mukazuke 12 kuku ya usiku ndiye muzungulire constituency yanuyo muli maliseche kukapita pa ground paja kukupanga mpango opanda mutu. Koma ndalama ndizoopsa kwambiri. Kutero kuti anthu onsewa andale wa DPP, IUTM, AFOD, IUDF, IMCP afuna kumaphatwa anachindi ndalamatu. Koma Yesu muli bwanji Yesu nawerani. Ena ndi awa ati amapemphera zulo. Koma Malawi kuno we joke too much. Ati apolisi ati kukonza mapemphero ati kuiri yosote.
basi ati kumapemphera kumene kuja Yesu bwerani muzatisamalire ife nthawi yachisankho kuna kuti sha inuyo apolisi amenenso muli pasogolo kuzunza anthu mmati mukaona anthu akamapanga mademo tiegasi amene muli pasogolo kupanga mastermind kuti mubere zisankho ndipo mulungu amatakakhala kumwambako amene amakuyang'anira anthu mpaipitu kumayang'ana kuti ati uyu ni ndani uyu ameridi yula mundi anzaje akupemphera ati asking God kunena kuti ati zisankho zikubwera ati zizayende bwino mwangofuna funding basi kuti mujepo ndalama zikutero kumapemphero amene ajawo pali wina ache walemera pamene pajawo ndizi mukupanga inu kumati mapangisa transfer azikazi ayenyache kumuchita transfer munthu kuchokera naye kuzomba ukamusiya kunzimba ukakafule uko kafukule uko kunzimba ati chifukwa choti mamuna chakupanga zandale are you really serious ndiye mapemphero amene mmapanga aja ndiye chani popeza matactics obera zisankho zimene zikubwera zimukupanga ndi inu yonso apolisi mtundu omvetsa chisoni mwana mukuti muzipanga zinthu zokuti zikuthandizeni mukhale apolitical koma nawo apolisi manoba mwasandukano mapoliticians ndi amene mukuziwa kuti chisankho tichi akumakumana anthu awa kuno kuti abere ndi amene mukuwagalirazo inu ndinu makape kwambiri ndipo ndimpemphe mulungu kunena kuti akutemberereni nonse amene mmapemphera zilolija kumanena kuti mati mulungu ati basi mulungu asogolere ati zisankho ziyende bwino apolisi azayendese bwino inu makape kwambiri ndi amene mukuchita fuel tension muno Malawi ndi basi mwapempha uko ndalama zanu ndi mapoliticians akupasani anthu onamawo akupasani makobiri kuti mwanamize a Malawi anthu ajazi kwanje aje pakana lero Simona Amange ndikupita kumakalankhula ku parliament kuti I'll try to arrest everyone wamuchita arrest ndani kupatula Boni Kalindo ndi anzaje ukapena Julius Smith wina wamuchita yo arrest ni ndani so mapemphero maja siti kualola meja ndi film ndi stand yokuti muanamize a Malawi azioneka ngati apolisi ati akugwira ntchito pomwe ndinu makape nokanoka masalale yanu very sawa omvesa chisoni masalale lero limungopanga zinthu zowazuza anzanu ochokera madera ena apolisi ndino anthu omvesa chisoni kwambiri koma tiziona chaka chinocho ikamapita ku 2025 September tiona zinthu zokuti sitinazione mademo aja kapena press conference tinkanena ija ilipo mawa ndipo tikukalengeza kumene ku zinthu zokuti sizinachitikepo muno Malawi osamatitola ziko lipalibe amene lili laje we should let the best candidate win osakhala zobera through mathematics kuti chani anthu apita akapange audit kumene koko palibe komanso tikufuna maofficers wonse kuchokera panopa ayambe kuchita declare ma-assets yawo usanalowe mboma komanso uzipangaso declare yearly annually anthu aziziwa chifukwa anthu mukuba kwambiri Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.